Ajat ahin le sai choklemji seta aphrangsi akenangsot nai abangke karchakdun abang henlo kenangsot. Laso pensi methang akengtong pen charjap dun thekji. Lasonsi self help group atum aphan kangthur ponji aphan pura PMKSY 2.0 scheme KA2 pen pini Kangthilangso WDC keparlo self help group atum aphan 25000 atangka mate payment device slip keron pon. Soil Conservation Diphu Division atum chepatir piponsi Korkanthi constituency keparlo Kangthilangso Watershed Development Committee along Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana 2.0 a scheme pen self help group atum aphan PFMS payment receive slip keron pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen EM Prabhat Chandra Taro kachetongdun along Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti, Divisional Officer Sangpi Terangpi, Range Officer Rajen Taro, JE Monarson Engleng atum pen kedanglok penang an manpeng kedo abangphu abangphi atum chetongdun. Bangso ahut kadokave group 60 atum aphan pi pajirpon. PFMS payment receive slips keron pon amei along EM Prabhat Chandra Taro ahin pen lamthe kejai pon lake self help group atum aphan ansose kepachingthur ponji aphan therang kethak pen ale kachepalong thekji aphansi isi isi a self help group apharman 25000 atangka panongsi piponlo pusi thanpon. Laso PMKSY along pen la component labangke livelihood mane therang kethak. 60 self help group do, la nimarli atum a group, latum abang therang thakpo. Labangso therang kethak isi avarsai aphan mane kipiponlo. 25000, 25000 si alangtum advice slip longlo. Penap penapdik pen alangtum abang laso poisa chi-withdraw pen amat alangtum abang mane labangso therang sa avarsai abang aminang self help group abang paphrang ponji aphan isi avarsai. Self help group atum koson keklem pensi self help group animarli atum kachingthur pen hemtun kachoboche kemeji aputhak ardi dojot alamthe haihui thanpon. Bangso scheme pen Korkanthi constituency along lapuson kachingthur asai keklem pon aputhak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro aphan kachoro pajirpon. Lasi choro-iklo. Ning arong lo, lapen te lapen kachingthur lapuson self help group. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.